proses pembukaan mau pump nih. Ayo guys, nah, mau pump nih guys, baru mau buka. Nah. Drivernya guys, drivernya nih guys, orang Sabah. Nah, ini proses tengah pump slab guys. Nah, ini slab ini baru tertingkat ini. Nah, inilah aktivitas para TKI guys di Malaysia. Sera Harmoni. Nah, itu pasang lewat kayu. Nah, mau listrik. Suara TKI guys, tengok guys. Pasang plywood buat perancah itu. Jalan selek pump.
proses pump guys. Drive-nya cepat sangat guys. Invincible. Woi. Malah senyum. 6 lori lagi. 6 lori. Ada dua kan 3 lori. Coba ada.